Loh, kemana nih Pade? Waduh, kok ditinggal gini sih? Kalau ada pencuri, gimana ini? Sembrono banget. Daripada pusing, mending kita makan aja lah teman-teman. Tapi ini nasibnya siapa ya? Biarinlah. Mumpung lagi lapar, daripada mubazir, mending aku makan aja lah. Bener gak teman-teman? Lontong. Lontong. Maksudnya tolong. Tolong. Aduh. Yo boy iki. Kejepit tanganku lor. Cobaan apa lagi sini? Pada berantakan semua muatanku. Aduh biung. Kok kedin aku? Yalah, kita lanjutin perjalanan lagi yuk, Syam. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ton, Le. Tumben, Le. Ada apa? Iya, Pade. Mau benerin truk nih. Nasi siapa itu kamu makan, ayo? Gak tahu, Pade. Lawang perutku lapar, ya aku makan. Waduh. Oh iya, Pade. Nih nanti truknya tolong dicek ya. Kayaknya mesinnya bermasalah deh. Oh, ya. Emang unit siapa ini, Le? Punya orang, Pade. Tadi mogok di jalan. Walah, ya wes. Tapi aku minta tolong. Boleh gak, Le? Boleh, Pade. Ya wes, anterin sawit ini ke Semarang. Nanti sekalian kamu minta ongkosannya ya. Oh, oke deh, Pade. Tapi bagi 2 ya ongkosnya. Alah, udah. Anterin dulu. Nanti kalau kamu butuh makan atau minum, ambil aja di atas. Gak usah mampir-mampir deh. Ya, biar irit ongkosannya. Wah, siap, Pade. Manut pol. Ya wes, hati-hati loh, Le. Iya, Pade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Le.